Nyob zoo na yom, ntawm no kuv yog Duab Ntxoov, kuv yog leej niam nkauj ntxawm ib tug ntseeg. Kuv yuav los hais rau niag Nuj Sis Loob Cuav, Hmoob ruam tsab ntse no na yom. Nws hais tias, Ntxhee Yees hais tias ntuj ceeb tsheej los kuj yog peb tug ntseeg tuag, ntuj tawg los kuj yog peb tug ntseeg tuag no na. Tab sis kuv hais rau koj niag Nuj Sis Loob Cuav, Hmoob ruam tsab ntse no na. Qhov Ntxhee Yees hais li no, Ntxhee Yees tsis yog hais peb pawg ntseeg nkaus xwb na, tab sis hais rau peb neeg ntiaj teb na, qhia rau koj tus neeg ruam kom koj nkag siab, es kom koj txhob ua tib tug neeg ruam ntsuav li ko. Qhov Ntxhee Yees hais tias ntuj ceeb tsheej los kuj yog peb tug, ntuj tawg los yog peb tug no, yog hais qhia rau nej neeg ntiaj teb cov neeg ruam dig muag ib yam li nej na. Es Vajtswv hais li ntawd no na. Vajtswv hais tias ntuj ceeb tsheej los kuj yog peb tug, ho ntuj tawg los yog peb tug no na, es nyob ntawm peb sawv daws xaiv xwb no na. Yog peb xaiv mus ntuj ceeb tsheej ces peb tau mus ntuj ceeb tsheej, ho yog peb xaiv mus ntuj tawg ces tau mus ntuj tawg xwb no na. Ces koj niag Nuj Sis Loob Cuav ko yuav ruam tsab ntse tag npaum, lo lus no koj twb tsis nkag siab lawm na. Es koj tseem los khav hais ko, pab txaj muag dhau niag Nuj Sis Loob Cuav ruam tsab ntse. Lo lus no koj twb ntes tsis tau thiab koj twb tsis nkag siab lo lus no es tseem yuav hais lwm lo lus koj nkag siab tau li cas na. Hais tej lus uas twb tsis to taub li, ua cov neeg ruam es cia li hais raws li nws txoj kev ruam. Yog koj tsis nkag siab es koj ruam dhau lawm no ces cia kuv mam qhia rau koj na. Qhov Ntxhee Yees hais tias ntuj ceeb tsheej los yog peb tug, ho ntuj tawg los yog peb tug, qhov ntawd yog Vajtswv hais rau peb na, koj puas paub na? Koj puas paub hais tias Vajtswv hais tias ntuj ceeb tsheej los yog peb neeg ntiaj teb tug na, ho ntuj tawg los yog peb neeg ntiaj teb tug na, es yog nyob ntawm peb xaiv xwb no na. Es zaum no Vajtswv los rau hauv lub ntiaj teb no lawm ces nws los qhia rau peb kom peb txhob mus yuam leej twg no na. Es yog leej twg xav mus ntuj ceeb tsheej ces xaiv nws xwb, ho yog leej twg xaiv mus ntuj tawg ces nws mus nws ntuj tawg xwb no na. Es thiaj li hais tias ntuj ceeb tsheej ces yog los yeej yog peb tug, ho ntuj tawg los yeej yog peb tug na. Peb no mas tsis tau txhais tias yog peb pawg ntseeg nkaus xwb na, tab sis yog tag nrho neeg ntiaj teb txhua tus huv tib si na. Ntuj ceeb tsheej los kuj yog lawv tug thiab, ntuj tawg los kuj yog nej thiab peb tug thiab, tab sis nyob ntawm qhov peb xaiv na. Tab sis zaum no nej twb xaiv mus ntuj tawg na, nej tawm tsam Vajtswv na, es nej tseem los khav hais tias ntuj tawg los yog peb tug, yog peb pawg ntseeg tug, ho ntuj ceeb tsheej los yog peb pawg ntseeg tug. Ua yog ruam tiag tiag, cov niag Hmoob ruam no mas tos Vajtswv hais tias Vajtswv haiv neeg mas yuav ua neeg ruam thiab ua neeg dig muag thiab ua neeg lag ntseg ntawd mus txog ntua rau lub sij hawm uas luag tuaj vij lub nroog no, yuav muab lawv tua kom tuag tag, tias lub tshuav 1/10 nyob hauv xwb los yuav muab tua pov tseg kom tag no yeej yog li lauj. Qhov no na niag Nuj Sis Loob Cuav na, niag Hmoob ruam tsab ntse na, kuv qhia rau koj, qhov ntawm no na yog qhov hais rau nej cov niag Hmoob es ruam ruam dig dig muag laj laj ntseg lub niag siab ruam tsis to taub li no na. Kuv muab nyeem kiag rau nej cov Hmoob ruam tsis to taub ntxeev lus li no na. Nyob rau ntawm nqe 9 no, Vajtswv tias, nws hais rau Yaxayas na, tus cev lus na, nws hais rau kuv hais tias koj cia li mus hais, koj cia li mus thiab hais rau cov neeg sawv daws li no: Nej mloog tas mloog thiab tiam sis nej tsis to taub, nej saib tas saib thiab tiam sis nej tsis pom dab tsi tshwm sim li no na. Nej cov neeg ruam tsis to taub ces zoo no tag. Ces nws hais rau kuv hais tias cia li ua kom haiv neeg no lub siab ruam, lub pob ntseg laj thiab qhov muag dig, kom lawv pob ntseg los tsis hnov lus, qhov muag los tsis pom kev, thiab hais lus los tsis to taub no na. Yog tsis ua li ntawd, nyob tsam lawv tig los cuag kuv ces kuv ho kho lawv zoo lawm no na. Ces nej cov neeg ruam thiab neeg dig muag li no ces nej mloog tas mloog thiab los nej tsis to taub li, nej saib tas saib thiab los tsis pom dab tsi tshwm li zoo nkaus li ntawm nqe 9 no na. Es tias koj cia li mus hais thiab, koj cia li mus thiab hais rau sawv daws no. Es li no tias nej mloog tas mloog thiab tiam sis nej tsis to taub li, nej saib tas saib thiab tiam sis nej tsis pom muaj dab tsi tshwm li no. Ces nej cov neeg ruam lag ntseg dig muag zoo nkaus li no ntag os. Es Vajtswv thiaj hais li no rau nej cov neeg ruam thiab dig muag no na. Peb yuav qhia qhia los nej yog cov neeg ruam thiab lub niag siab ruam thiab lub niag siab dig muag ces txawm nej saib tag saib thiab los nej tsis pom dab tsi tshwm, nej mloog tas mloog thiab peb hais tag hais dua los nej yog cov neeg ruam ces mloog tas los yeej tsis to taub no na, ces thiaj muab ntxeev ib co lus neeg ruam li ko no na. Ho ntawm nqe ntawm Nqe 10 no thiaj li hais tias kom cia li ua kom haiv neeg no lub niag siab ruam no na, es twb yog vim nej mloog tas mloog thiab los nej tsis to taub li, Vajtswv thiaj, nej cem nej thuam xwb na, es Vajtswv thiaj kom ua rau kom nej lub niag siab ruam na, lub niag pob ntseg laj na, qhov muag dig na, es kom mloog los tsis hnov lus ho, lub niag pob ntseg los tsis hnov lus, kom qhov muag los tsis pom kev ho, hais lus los tsis to taub no ces yog li no ntag los mas niag Nuj Sis Loob Cuav. Es yog tsis ua li ntawd tsam ib ntsis nej yog cov neeg phem phem es cem cem thuam thuam Vajtswv es nej ho to taub ces nej ho los tuag tus Tswv ces tus Tswv ho cawm nej ces nej ho dim thiab na. Ces yog li ntawd tus Tswv thiaj tias kom ua rau nej lub qhov muag dig, lub pob ntseg kom laj, hais lus los tsis to taub no na. Ua kom cov neeg no lub siab ruam no na, yog no nej lub siab ruam lawm es nej mloog peb hais los nej tsis to taub li na. Amees, yeej muaj tseeb li Vajtswv txoj lus na. Cas Vajtswv txoj lus nim tiav zuj zus lawm tiag lauj. Nej yuav ua neeg ruam thiab laj ntseg dig muag no mus txog ntua rau thaum luag tuaj vij lub nroog muab nej tua tuag tag, tshuav ib feem kaum nyob rau hauv xwb los yuav muab tua kom tuag kom tag no na. Nyob rau nram no yeej hais meej li ntawd na, li Nuj Sis Loob Cuav na. Es thiaj hais tias kuv thiaj nug nws hais tias, tus Tswv, yuav zoo li no mus txog thaum twg? Tus Tswv teb hais tias mus txog thaum tej nroog raug puas tsuaj tas no na, es tsis muaj neeg nyob lawm na, mus txog thaum uas tej kev tej tsev khoob lug tsis muaj neeg nyob no na, thiab mus txog thaum lub teb chaws nyob qhuav nquas, nyob qhuav qhawv no na, es tej roob moj sab, nyob qhuav qhawv li tej roob moj sab qhua no na. Ces nej yuav ua neeg ruam thiab ua neeg laj ntseg, ua neeg dig muag, lub niag siab ruam tsis to taub no mus txog ntua rau thaum uas nej tuag tag es tej vaj tse nyob qhuav qhawv nyob qhuav nquas cia ib yam li ntawm nqe 11 no na. Es Yaxayas thiaj nug hais tias, tus Tswv, lawv yuav zoo li no mus txog thaum twg no na? Thiaj tias, tus Tswv, yuav zoo li no mus txog thaum twg? Es tus Tswv teb hais tias mus txog ntua rau thaum uas tej nroog raug puas tsuaj tag no na, tej nroog raug puas tsuaj tag, tsis muaj neeg nyob lawm na, txhais tau tias cov neeg ntawd tuag tag na, es nroog thiaj nyob qhuav qhawv nyob tsis muaj neeg nyob li na, mus txog ntua rau thaum uas tej tsev nyob khoob lug cia no ces neeg tuag tag, vaj tse nyob ntsiag twb to ntag mog, nyob khoob lug cia tsis muaj neeg nyob mog. Thiab mus txog ntua rau thaum uas lub teb chaws nyob qhuav qhawv ib yam li tej roob moj sab qhua no na. Ces nej yuav raug kev puas tsuaj tuag tag mus txog ntua rau lub sij hawm ne, vim rau qhov nej ua neeg ruam thiab neeg dig muag li nej na, ces nej yuav raug nej txoj kev ruam ko tuag tas li ntawd ntag na. Ces ntawm nqe 12 thiaj tias kuv yuav ntiab nej khiav mus ploj qab ntais thiab kom lub teb chaws ciaj nroj tsuag tas nyob ntsiag to. Txawm yog muaj neeg seem no nyob hauv txog ib feem kaum xwb los lawv tseem yuav raug kev puas tsuaj tas no na, thiab lawv yuav zoo ib yam li tej ntoo qhib uas raug luag muab ntov tshuav lub hauv paus lawm xwb na. Lub hauv paus ntoo ntawd piv txog Vajtswv haiv neeg uas yuav rov hlav dua tshiab no na. Ces yog li ntawd txawm yog hais tias nej cov neeg ruam thiab dig muag ko na yom, yuav ua neeg ruam li ko mus txog ntua thaum nej tuag tag, es txawm yog tias tshuav cov neeg seem no na, es tshuav li ib feem kaum nyob rau hauv xwb los, Vajtswv hais tias tshuav seem li ib feem kaum nyob rau hauv xwb los lawv tseem yuav raug puas tsuaj tas thiab no na, thiab lawv yuav zoo li ib yam li tej ntoo qhib uas luag muab ntov tas tshuav lub hauv paus lawm xwb no, ces txhais tau tias lawv yuav muab Vajtswv haiv neeg Hmoob tua tuag tag tshuav cov poj niam lawm xwb na. Yav no ib yam li Hmoob twb raug tua li ntawd los na, zaum no tom no mas cov hauv paus twb tsis seem li thiab lawm, qhia koj paub ntawd.